confirmed there was a train versus a train. It was actually a snow fire plow for the CTA. He called for a still in box with an EMS plan 1, and then he called for an EMS plan 2. Plan 2 gets us 10 ambulances with an additional 2 if needed. We get on to see we had 31 civilians and 7 CTA personnel that were involved in the incident. We chained out all the tracks, made sure the power was off, evacuated the civilians to EMS. Rompemos coordinación con esta conferencia de prensa por parte de las autoridades de Chicago, donde My name is Keith Gray. Chief Gray, AY, Assistant Deputy Chief Paramedic. paramédico. Like the District Chief said, when we arrived, we had multiple Cuando llegamos victims on the encontramos train. múltiples víctimas. Had a little trouble getting down to the train due to Fue the muy complicado terrain llegar al and tren. downhill. Estaba abajo de una colina y las personas de primeros auxilios llegaron lo más rápido que pudieron. Fue difícil llegar por la cantidad de cosas que había en el lugar. Transportamos 38 víctimas, algunas en condición seria y algunas en buena condición. 38 víctimas dice que transportaron. Varían de condición crítica a buena condición. Una cantidad importante de personas y es difícil decir en qué condición estaba cada una. Hicimos lo más rápido posible para transportarlos a un sanatorio, a un hospital. Nuestro objetivo era hacerlo de manera rápida. Sí, había moretones, distintas heridas. 15 de ellos rehusaron ser trasladados, pero 38 fueron trasladados a sanatorios locales. La pregunta es inaudible. Ahora mismo. Estamos trabajando con la CTA, han restaurado la electricidad. Ellos tienen una gran investigación que hacer en este momento. Esto está fuera de nuestra jurisdicción, pero estaremos dando cuenta de la propia. Ellos tienen equipo trabajando en el lugar. La pregunta es inaudible. All I know is the passenger train was traveling at its normal speed. Todo lo que sé es que el tren estaba haciendo su velocidad normal. Not traveling very fast at all. They were on the same track, yes. Estaban en la misma línea, en el mismo carril. I really couldn't tell you. No le puedo decir. CTA could answer that, but we don't. Sabemos que es un incidente entre dos vehículos, pero no puedo dar detalles. I'm sorry? Disculpe. The train was headed southbound. El tren estaba dirigiéndose con dirección sur. All the firefighters are okay. Todos los bomberos están bien de salud. Working with everybody. They están did what the train taught them to do. Para asistir en la situación. Even as incidents like this happen, we learn from them and we train even more on it. So. Es una situación compleja y a pesar de eso todos los bomberos están trabajando junto a los demás especialistas. They range from fair to critical. From critical to fair. So we said about maybe 2 or 3. Yeah, but everybody's non-life-threatening injuries. La mayoría no tiene heridas que ponen en riesgo su vida. Solo podemos decir que hay 3 personas con heridas graves. They're all non-life-threatening. La mayoría de ellos se encuentran con heridas que no ponen en riesgo su vida. I'm sorry. Disculpe. 2. I'm sorry, make that 4. It was a total of 4. Le hizo una pregunta inaudible y está diciendo que se trata de 4 personas. Sir, since CBS is just getting here, do you mind running through the number of injuries one more time? Oh, a latecomer to the party. We were around the corner, sir. It's a total of 38 patients total. Reitera entonces un total de 38 personas que fueron trasladadas a hospitales de la zona. Mientras estamos viendo entonces la conferencia de prensa y el lugar de la escena que está totalmente activa. ¿Alguna pregunta más? Yeah, go ahead.
Esto es parte entonces de la conferencia de prensa llevada a cabo por parte de los bomberos y también del titular del servicio de emergencia de la ciudad, confirmando entonces 38 personas que fueron trasladadas a distintos hospitales de la zona. Al menos 3 tienen heridas graves. Por cierto, esto es una noticia en desarrollo. Le estaremos llevando más material en torno llegue a nuestra mesa de acción. Hasta entonces.